C'est les mécanos, aujourd'hui nouvelle vidéo. Alors je sais que ça fait longtemps qu'on s'est pas vu, c'est normal. Je vous expliquerai pas pourquoi, mais en tout cas, donc voilà pour des nouvelles vidéos. Alors aujourd'hui on va parler de comment ça fonctionne un moteur de moto. Donc une moto, vous savez ce que c'est. C'est un petit engin, donc on peut souvent se demander comment un moteur fonctionne dans un aussi petit engin. Donc on va commencer. Le moteur d'une moto, genre on va dire, c'est ce qui est principal dans une moto, si tu l'as pas, t'avances pas quoi. T'as juste la carrosserie, c'est tout. Son rôle, c'est de transformer l'énergie chimique contenue dans le carburant en énergie mécanique. Cette énergie est ensuite transmise aux roues grâce à la transmission. Aujourd'hui, la majorité des motos sont équipées d'un moteur thermique à 4 temps, car il est plus fiable, plus économique et moins polluant que le moteur 2 temps. Donc ça, c'est un moteur 4 temps et ça, c'est un moteur 2 temps. Le moteur est composé de plusieurs pièces importantes qui travaillent ensemble. Le cylindre, donc le cylindre, c'est ça. Et la partie dans laquelle le piston dans laquelle se déplace le piston, pardon. Donc le piston, j'avais déjà parlé dans une autre vidéo, je vous envoie dedans, hein, je vous laisse y aller. Le piston il est relié à la bielle qui transmet son mouvement au vilebrequin. Donc une bielle c'est ça, un vilebrequin c'est ça. Le vilebrequin transforme le mouvement de haut en bas du piston en un mouvement de rotation. Donc voilà. Les soupapes, donc les soupapes c'est ça, permettent l'entrée du mélange air-essence à la sortie des gaz brûlés. Elles sont commandées par l'arbre à cam. C'est ça, un arbre à cam. Donc il y aura beaucoup de choses en photo dans cette vidéo. Et enfin la bougie, donc la bougie c'est ça, c'est une bougie. Produit une étincelle qui enflamme le mélange air-essence au bon moment. Le fonctionnement d'un moteur 4 temps repose sur un cycle composé de 4 étapes. Qui se répètent plusieurs milliers de fois par minute. Donc c'est énorme, hein, des milliers de fois, ça peut être 2000, 3000, enfin ça dépend de la moto. Et le moteur 4 temps s'il est neuf ou pas. La première étape est l'admission. Le piston descend dans le cylindre et la soupape d'admission s'ouvre. La soupape d'admission s'ouvre. Le moteur aspire un mélange d'air et d'essence. Sur les motos modernes, cette opération est réalisée par un système d'injection électronique qui dose précisément la quantité de carburant nécessaire. Lorsque le cylindre est rempli, la soupape d'admission se referme. Alors, la deuxième étape est la compression. Le piston remonte vers le haut du cylindre tandis que les deux soupapes restent fermées. Le mélange air-essence est fortement comprimé. Cette compression augmente la pression et la température du mélange, ce qui permet une combustion plus efficace et une meilleure puissance. Donc techniquement, ça augmente la puissance de ta moto, ce qui permet que tu vas accélérer et que tu vas aller plus vite. C'est techniquement l'accélérateur, on va dire. C'est comme si c'était un accélérateur, ça te permet d'aller plus vite. Tout le monde le sait. La troisième étape est la combustion, également appelée explosion, au moment où le piston arrive presque au sommet du cylindre. La bougie produit une étincelle. Cette étincelle enflamme le mélange comprimé. La combustion provoque une très forte pression qui pousse le piston vers le bas. Alors, c'est cette phase qui produit toute la puissance du moteur et qui permet à la moto de se déplacer, quoi. C'est techniquement, t'as ça, t'avances. Si tu l'as pas, tu peux pas avancer. Si en fait il n'y a pas la combustion, tu peux pas techniquement avancer avec ta moto, tu restes bloqué. La quatrième étape est l'échappement. Le piston remonte une nouvelle fois à la soupape d'échappement. La soupape d'échappement elle s'ouvre. Les gaz issus de la combustion sont expulsés vers le collecteur, puis vers le pot d'échappement. Une fois le cylindre vidé, le cycle recommence immédiatement. Le mouvement de va-et-vient du piston est transformé en rotation grâce à la bielle et au vilebrequin. Cette rotation est ensuite... Cette rotation est ensuite transmise à l'embrayage. L'embrayage permet de relier ou de séparer le moteur de la boîte de vitesse. Lorsqu'un pilote serre le levier d'embrayage, la puissance du moteur n'est plus transmise aux roues, ce qui permet de changer de vitesse sans endommager la boîte de vitesse. Maintenant on va parler de ce que je suis en train de dire depuis tout à l'heure, la boîte de vitesse quoi. La boîte de vitesse, ça adapte la vitesse de rotation du moteur aux besoins de la conduite. Les rapports courts offrent davantage de couple pour démarrer ou monter une côte, tandis que les rapports longs permettent de rouler plus vite en consommant moins de carburant. Après la boîte de vitesse, la puissance est transmise au pignon de sortie de boîte, puis à la chaîne, ou au cardan sur certaines motos quoi. Qui entraîne la couronne fixée sur la roue arrière. C'est ainsi que les roues tournent et que la moto avance.
moteur ne pourrait pas fonctionner sans un système d'alimentation performant. Techniquement, si t'as pas toutes les étapes que j'ai données, ta moto, c'est une épave, quoi. Tu peux rien faire avec. Tu peux pas accélérer, tu peux pas tourner, y a pas de combustion, y a rien, en fait. Le moteur peut fonctionner sans un système d'alimentation performant, c'est qu'il apporte l'air grâce au filtre à air. C'est sans un filtre à air, en fait. Et le carburant grâce au réservoir et au système d'injection. Un calculateur électronique analyse plusieurs informations, comme la température du moteur, la position de la poignée, l'accélérateur et le régime moteur, afin d'injecter exactement la quantité d'essence nécessaire. Le système d'allumage est lui aussi indispensable. Il comprend la batterie, la bobine d'allumage, le calculateur électronique et la bougie. La bobine transforme la faible tension de la batterie et une très haute tension qui permet à la bougie de produire une étincelle suffisamment puissante pour enflammer le mélange air-essence. Pendant son fonctionnement, un moteur peut atteindre des températures très élevées, donc ça peut être vraiment très chaud. En fait, techniquement, l'air va chauffer, quoi, donc ça va, vu que c'est pas en plastique, quoi, ça va pas fondre, ça va chauffer vu que c'est en métal, et ça, tu touches, tu te brûles la main, techniquement. Où est-ce que j'en ai été ? Oui, il peut atteindre des températures très élevées pour éviter une surchauffe. Il est équipé d'un système de refroidissement. Certaines motos utilisent un refroidisseur par air grâce à des aillettes placées sur le cylindre. Les motos modernes utilisent le plus souvent un refroidissement liquide. Donc un liquide de refroidissement circule dans le moteur, absorbe la chaleur liquide absorbe la chaleur puis passe dans un radiateur où il est refroidi par l'air. Alors désolé, vous êtes tombé, vous êtes un peu de travers. Petit problème. Normalement c'est bon. Le moteur a également besoin d'un système de lubrification. Une pompe fait circuler l'huile dans toutes les pièces mécaniques. L'huile réduit les frottements, protège les pièces contre l'usure. Donc en fait la lubrification c'est pour éviter d'abîmer, on va dire, les pièces. Pour pas que ça rouille, on va dire. Participe au refroidissement du moteur et évacue les impuretés vers le filtre à huile. Un manque d'huile peut entraîner une casse moteur. Les gaz produits par la combustion sont évacués par le système d'échappement. Celui-ci est composé d'un collecteur, d'un catalyseur sur les motos modernes et d'un silencieux. Le catalyseur réduit les émissions polluantes tandis que le silencieux diminue le bruit du moteur. Donc c'est techniquement la chicane, quoi. En conclusion, le moteur d'une moto est un ensemble de pièces mécaniques, électriques et électroniques qui travaillent dans une grande précision. À chaque cycle, le moteur aspire un mélange d'air et d'essence, le comprime, l'enflamme grâce à la bougie, puis évacue les gaz brûlés. La force créée par cette combustion est transformée en mouvement de rotation par le vilebrequin et transmise à la roue arrière grâce à l'embrayage. La voie des vitesses et la transmission est à la transmission. Grâce à tous ces éléments, la moto peut démarrer, accélérer, rouler à différentes vitesses et fonctionner de manière fiable pendant de nombreux kilomètres. Donc en fait, c'est comme ça qu'on se rend compte qu'une moto c'est compliqué. C'est un engin très petit comparé à des voitures ou des camions, mais c'est quand même très compliqué à comprendre. Le fonctionnement d'une moto c'est compliqué à comprendre. C'est pas juste accélère et ta moto elle avance toute seule grâce aux roues et des pièces. Non, c'est plein de pièces et plein d'objets électroniques qui te permettent d'avancer avec ta moto. Donc c'est plus compliqué. Faut être sûr de ce qu'on dit déjà. Alors, comment dire ? J'ai quelque chose à vous dire. Le décor déjà ici, là, ça va bientôt changer. Ça va plus être le même dans quelques temps. Du coup, le décor va changer dans quelques temps, dans environ un mois ou deux. On va plus être ici, on va changer d'endroit. Je dirais pas exactement ce qui va se passer, mais bon voilà, vous avez compris, j'imagine. Et deuxième nouvelle, je vais me lancer sur Twitch. Donc vous aurez la photo juste là de mon compte. Je vous laisse venir regarder les lives. Je serai toujours avec mon masque, bien sûr, ma signature de cette chaîne. On pourra parler de tout, même des jeux vidéo, ça me dérange pas. Mais voilà, je vais me lancer sur d'autres plateformes pour pour avoir pour être plus connu déjà, ça fait toujours plaisir. Après voilà, parce que Twitch, j'ai vu beaucoup de gens qui aimaient beaucoup Twitch, qui étaient beaucoup dessus. Et voilà. Donc je vais me lancer dessus. Je vous laisse aller me follow sur Twitch. Voilà. La prochaine vidéo, ça sera normalement... là, on est quel jour ? On est... Je sais même plus quel jour on est, pour vous dire.
On est dimanche, voilà, ça va peut-être temps de se réveiller. Il est dimanche, donc la vidéo, je pense, ça sera... je pense pas demain, mais c'est possible, mais je pense plus mardi ou mercredi. On verra sur quoi ça va porter. Après, voilà. Donc, je vous dis à la prochaine, les mécanos. Allez me follow sur Twitch, et à la prochaine, j'espère vous voir sur mes lives. Salut!